Шайх, Дала диканца бекхам бойла хьуна, хоьттучо боху: беран дера хьакъикъат дерна билгалъяьккхина хан юй динехь? Иштта а, бер дуьненаш даьлча, цуьнан корта дӀа маца баша беза? Беран корта дӀабашар, бер дуьненаш даьлча, ворхӀалгӀачу дийнахь дика ду, и кӀант валахь дуьнен чу ваьлларг, амма йоӀ елахь, йоӀан корта дӀабошур бац, кӀентан корта бен дӀабошур бац. Делахь, корта дӀабаьшшал тӀаьхьа цу кӀентан оцу месашийн весехь оза а веза, дети сагӀина далар, иза а суннатехь деана ду. Хьакъикъат дер, иза гӀоле дезниг а, и бер дуьненаш даьлла ворхӀалгӀачу дийнахь ду. ВорхӀалгӀачу дийнахь хьан ницкъ ца кхачахь, дейтталгӀачу дийнахь бер дуьненаш даьлла. ДейтталгӀачу дийнахь ницкъ ца кхачахь, 21 де кхочуш бер дуьненаш даьлла. ТӀаккха хьан ницкъ ца кхачахь, муьлхха хьайн ницкъ кхаьччу дийнахь. Делахь иза мегар дац бохург дац иза, бер дуьненаш даьлча, ялхолгӀачу дийнахь, я кхоалгӀачу дийнахь, я 10 де даьлча, я 12 де даьлча, иза мегаш ду. Делахь гӀоле дерг, ворхӀ де кхаьчча, или 14 де кхаьчча, или 21 де даьлча. И ду гӀоле дерг, Ӏеламчу наха билгалйинарг и хан ю.